Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan gurur lombor 1 ot made. Zedún niki mor maa boin ókkol asó, nojuwan bái ókkol asó, Arkanor zobinor yadgari goródde murubbi hozorot ól, Allah taala onorar yadgarire kobul gorouk. Arkanor zobinore ARSA aliyokinor átot made Allah taala azad gorouk, yián añára beca beci beggúne dua goríyum. Hás gorí murubbi hozorot ól, nojuwan bái ókkol, ehón Arkanor zobinor made zodi dui bák táke dói tákile bidecor made ek bák añára Rohingya báiyain así, Rohingya maa boinain ókkol así. Hás goríyore bout maa boinain ókkole Monduttú uttoror añárar Busidongottún hás gorí beca beci maa boinaindor bois ókkol diya zar, añí farar nam dóriore abas dito no sair. Kiyá farar nam dóriore zodi abas dito saidde tákile, Arkanor zobinor made Rohingyar maar fuainde Rohingyar hók loibolla goille de, ARSA aliyokin hódiba, hás goríyore Bormar zalem sorkar loi muhabala gorédde íba, incállah beca beci kamiyabot asé de, maa boinainde beca beci cúkuriya zahir gorér. Hás goríyore añára aziya óittor 5 bosór foijjonto, 45 bosór foijjonto, 50 bosór foijjonto Mogor zalem, Mogor zalem militerir zalem nasaga hás goríyore añára gulam boni accílam de, añára ARSA aliyokinor cúkuriya foórai no farir. ARSA aliyokin hódiba eddur takot, eddur himmot, añára aziya eto bosór óiye de ARSA aliyokinor endilla takot hono kiyóttu no dekí Arkanor zobinor made maa boinaindor bodola loibo de, yián añárattún acá no accíl, maa boinainde beca beci kúci zahir gorédde ere bútore. Aziya Monduttún, Busidongottún, ze decor made niki añára Rohingya maa boinain ókkol asó, añára onorar cúkuriya, Allah, Allah Rosulor cúkuriya zeén foórai no fariyum, onora maa boinaindor cúkuriya foórai no fariyum. Hás gorí añára bidecor made báiyaindor abas fúnidde, añára aijjó báiyaindor áñça no dekír, báiyaindor mara no dekír, báiyaindor hána no dekír, zugoródde fugorá hábar añára bidecóttu tái fúnidde, añárar maa boinain, añárar nojuwan báiyain, añárar bafor boiccá ókkol, báiyor boiccá ókkol, Allah taala onora beggúnore dilot made hédayet douk, nizor fuzzíyan buli hoiyóre maa boinaindor bodola loibolla goille de báiyaindore onora ze zeddur faro eddur modot goródde, hánaye fare, faniye fare, hoore fare, zettóra fare ettóra loiyóre modot gorór hoódde, yiánolla buli añára beca beci cúkuriya zahir gorír, beca beci kúci zahir gorír añára. Añárattú beca kúci lagedde kiyólla, hás gorí mor báiyain aijja 45 bosór foijjonto, 50 bosór foijjonto Mogor gulam boni accílam de, hás gorí ere fáça bacor bari háitam de añára. Aziya Taraingot zaiyóre, cíl feñçaiyóre Mogore diya foittó, bollic kaçi Mogore diya foittó, kura falile maa bafe Mogore diya foittó, maa boinaindore biya cádi dite nasagare thiañ diya foittó. Te hás gorí aijja maa boinaindor bodola loibolla goille de, aijja Arkanor zobinor Rohingya maa boinaindottu kúci lagedde, yián onora zahir goródde, yián onorar beca beci kúci añára, beca beci añárattún kúci lager onorar abas fúniyóre. E hotálla hoóidde mor báiyain, dec eri dibolla sinta no goríba, decóttun zaibolla sinta no goríba. 10 maattún zodi dec made bát nai dói tákile, uggúa maattún zodi dec made bát asé dói tákile, onora 10 báire bák gorí dibolla ARSA aliyokinore onora dilot made erada goródde yián añára beca beci kúci óiyi, beca beci kúci añára zahir gorídde ere bútore. E hotálla hoóidde, faní asé, onora faní do báiyaindore. ARSA aliyokinor báiyaindore faní do. Báiyaindottu fanír tire lagibo, báiyaindottu búk lagibo, báiyaindottu añçte duk faibo. Zar góror made bam asé, ARSA aliyokine bam kúzodde óile onora bam do, hána kúzodde óile hána do, faní kúzodde óile faní fathó. Ze zentú faro entún ARSA aliyokinore kodor goró, ARSA aliyokinore modot goró. Ó mor báiyain, añárattún zaite zaite doriyar mazé giyói Báicon sorot foijjonto maa boinain beca beci dukkót made onora beggún ói faror. Yar baade hás gorí añárattún zattún ziyán asé, yián añárar báiyaindor átor made foóñsaile bála óibo. Añárar báiyaindottún maitte kúci lagók, añárar báiyaindottún aitte kúci lagók, Añárar báiyaindóttun rastattún solafira goitté kúci lagók. Añárar maa boinainde añáráre ador gorér, añárar maa boinainde añáráre sofót gorér, añárar beçi fuain kurbani diyóre, aziya añára kurbanor mazé lammí de. Basíle gazi, morile cóhid buli hoiyóre, añára sáli ókinor báiyainde Arkanor zobinor mazé zalem sorkar loi muhabala goríbolla laimmá de bazi ókkol, bái ókkol. Zattún ziyán asé yían onorá añára sáli ókinore dibolla toiyar ó. Añára sáli ókinore modot goró. Hána no fadde ítara hána do. Hoor no fadde ítara hoor do. Faní no fadde ítara faní do. Loi zai loi zaire modot goró. Aziya ek mattún asé, arek mattún nái. Nái de íbaye dina faillé íbaye loi zai do asé de íbattún. Asé de íbattún loi zaiyóre do nái de íbaye. Arkanor zobinor mujahid, añára sáli ókinor báiyain, Allaye zodi rahámot goijjé de óile, Allah zodi muhábbot goródde tákile, Allaye zodi añára Rohingya maa boinaindór uzu suk tuli saiyóde tákile, añára sáli ókinor átor mazé incállah dec azad óibo. Te onorá ze báiyain ze ze durot asó, durot mazé añára sáli ókinore kodor goró. Ó mor báiyain bidec asó de ún, ó mor baf ókkol, mor maa ókkol, mor bóin ókkol, bidec mazé zará asó, gór barir mazé tuáñra hotá hoilé, telefón goillé, añára sáli ókinore modot goitté hoó, añára sáli ókinore sáat dite hoó, añára sáli ókinore bol dite hoó. Báiyainde bátor musa átot faiyé de tákile kussár loiyóre áñçi áñçi háibo de báiyainde. Áñçi áñçi há háiyore kafer maredde onorá dekór. Áñçi áñçi faní há háiyore kafer maredde dekór. Allaye báiyaindór dhuáñt bol douk. Allaye báiyaindóre rahámot gorók. Allah báiyaindór hoiyotore lamba gorí douk. Allaye Bormar zalem sorkar, Yohúdi, Nasara, kafer ókkolore sogó muke sai diyóre añára sáli ókinore zitai rakók. Añára sáli ókinor hókkán, añára sáli ókinor átot mazé incállah azad gorók. Incállah onorá beggúne dua goró. Ek lombor mazé iman fakka. Zar bútore iman nái, ítar bútore Allah nái. Hás goríyore mor báiyain, Allah taala yián ekkán boro kiyamot. Añárar uorttún beci cóñço boro tuáñ soli zargói Arkanor zobinor mazé. E báiyainde Arkanor zobinor mazé añára sáli ókine ki gorédde onorá beggúne dekódde eçé bútore. Onorá beggúne dekódde eçé bútore. Aziya tuáñr maa noók, añár maa noók, añár baf noók, tuáñr baf noók, tuáñr bái noók, añár baf noók, añár bái noók. Dec ekkán sári arekkán zaga forer, ekkán sári arekkán zaga forer. Tuáñrar goru hoçé, tuáñrar zobin hoçé, tuáñrar soil hoçé, tuáñrar deci soilor haijja hoçé. Ín beggún alok alok ói zargói de no, Bormar kafer ókkolor átot ói zargói de no. Ín kaferor átot zai no fare fán, Ruáingar gín Ruáingar átot táke fán, añára sáli ókin bono. Maiyafuain, morotfuain, añára sáli ókin boinno de dekíle, incállah, incállah, Arkan azad óibo de yián cótottú cót 100% onorá biccác goríba mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA Aliokin zindabad, ARSA Aliokin zindabad.